Kwabwera ma details ena pakafukufuku wa ngozi ya ndege ya azilima akuluakulu ku Chikangawa kuja ayaya ichi ndi chithunzithunzi chenicheni. Ngozi inali yopsa kwambiri akuluakulu. Ndege mmene imazondokera ayi koma ndifotokoze ndi mmene zilili pa detail wait. Ma detail ndi ikasolinke mu comment section kutino amene mungafune mukawerenge article yonse kuanzatu a National Publication Limited ndi amene afotokoza ndipo muli anthu mmenemo achisilikali ndi mayina awo omwe winali sakufotokoza gawo lake. Ndiyeno ineyo ndizingo tanthauzira muzichewa sinduyikapo zanga pano yayi mmene zililimo amene mungakuwerenge motsimikizirana nane komano tiyambireno potere. Asilikali aja omweno amaoneka mu zithunzi zomwe zatengedwa dzulo ku Chikangawa. Asilikali amene adzawa sanali asilikali wamba, amene adza ndi asilikali akuluakulu amene adali nawo nthawi imeneyo mmene ankachitano kafukufuku mmene ankafufuza ndege ija. Asilikali amene ankatsogolera ndi amene wawo enawo ndi amene anayipeza ndegeyo mwayiona ndi amene akufotokoza mmene anazipezera zinthu zono apopo. Dzulo lija mmene nthawi imakwana 11 koloko kumakafika 1 koloko ya masana, asilikali a Malawi Defense Force amafotokoza mmene ndege ya Malawi Air Force Donia inakaombera mtengo wa Blue Gama koyamba kumeneko ku Nthungwa Vipya Plantation. Ndenotu apa zinayi zonena kuti imauluka bwinobwino, kenako inapezeka zoti imauluka ngati mwa straight bwinobwino, nde kenako inapezeka zoti inakaombano mtengo wa Blue Gama uja, kenako ndikuyamba kudzandira ndi kudzalozano pasi notsopano kungoloza pasi kulunjika pasi nde imapirano pasi choncho. Kutsogolo kwa ndege kuja kunaloza pasi nose diving nde kuti ndi speed pamenepo. Itaomba mtengo uja chomwe chinachitikaso pamenepo zinayi chonena kuti mateyala ake amene imayenera ikaterere yanapezeka zonotino anathyokathyoka onse ndi kutsalira pamene padzapa ndi kuti imapita opanda mateyala. Pamene padzapanso inaluzanso mainjini ake awiri. Paja ndege zija zimakhala ndi mainjini m'maphiko muja mmakhala muli mainjini zija zimapukusa zija zimene zija mainjini ake ndi amene aja. Inaluzanso mainjini aja onse awiri. Tinene kuti mainjini onse kanalipo angati asanatchule apa koma ngoti both engines mainjini onse inaluza ndi kuti imapita mainjini mukudziwa kale chinthu choti tibe mainjini mangopita basi kuti ndi gravity kuchita kukokeka ndi pasi kuti basi yaloza pasi kwa chinthu mene chimagwera basi. Ndiyeno inaluzanso pamene padzapa ndizonena kuti inaluza zitseko kuti chitseko chinatayika pamene paja ndipo inayenda ndithu kwa mtunda omafika 70 meters ndipo pamene kwendako ndekuti mpaka nakumakafika pasi kuchokera itakaomba pasi ndekuti kukhukuzika pamene paja inakhukuzika kwa mtunda wa 70 meters ndipo inakayima pakatikati pa mitengo iwiri in between two trees apatu ndekuti panali pa 10 June 2024. Utenga wina omwe wabweraso I think apa tikumvetsetsa bwinobwino. Utenga wina omwe wabweraso ndionena kuti ku Mzuzu Airport kuja atakafikako kwapezeka zonena kuti kumene kuja akuti airport nthawi imeneno ngozi nkazitika ndege inkanyamuka kulilongo kumapita kuti ikatera ku Mzuzu Airport. Mzuzu Airport inalibe zilolezo zonena kuti ingathe kumalandira ndege. Airport yosinali pabwino inalibe malaisensi onena kuti ndege zingathe kukaterapo. Zomwe zikutanthauza zonena kuti ndege ina iliyonse imene ikatere pamenepo zizorayika nizoti isatere. Ina yonse imwe ingatere pamenepopo ngati china chake chingachitike ndekuti ndizayinwa ka ndegewo fasankha kutera pamenepo. Apa Mzuzu Airport angathe kungoyithandizira kuti itere komano sizotanthauza zonena kuti amenewo zina zake zikaphonyeka ndekuti azatengeno mlandu wonse ndaku Mzuzu Airport.
ndaino ake andegewo chifukwa chonena kuti malingana ndi Civil Aviation Authority amene amayang'anira zamayendedwe a ndege kunoko ku Malawi kumapereka malaisensi. Airport imene inayisanapatsidwe license chifukwa cha zinthu zina ndi zina zimaperewera, ndipo anayipatsa license chaka chatha chomwechi pa 26 July 2025. Akuluakulu, kaya video iyi italika motani pepani tingoyenda mmene ililimo kuti tiyambe kumvana apapa kumene kujako ndi kumene kunachitika ma-action yeniyeni ndetu kwene timvanenso apapa. Noti mutu mwanga ndatina kale izi zochoka ndithu mmene alembera a National Publication amene anali pamenepo kumvetsera bwinobwino. Ndetu apotu a polisi komanso a MDF anayamba tsopano kusecha kuyang'anayang'ana kuti ayipeze ndege jet. Ndetu kudziwa kafukufuku ja anayambika. Nde kafukufuku ja amene ankamutsogolera analino MDF Brigadier General Richard Chagonapanja, ameneyotu anali commanding officer nthawi imeneyo wa 101 Brigade yomweno imapezekera ku Mzuzu nthawi imeneyo, ndi amene ankatsogolera kafukufuku ese uja. Anapezeka zonotino anayamba kutsogolera timu ya anthu amene amayang'ana kuti akapezeno ngozija. Ndipo ngozija amene anayipeza sizoti anali yeyu General Richard Chagonapanja, anali Lieutenant Obedi Mwene Banda ndi amene anayipeza. Ndipo lieutenant amene iyu kapena amene amati Lieutenant Obedi Mwene Banda nthawi imeneyoyo anali ali ndi asilikali atatu amene anali pansi pake, ndekuti analipono ngati 4 onse chifukwa anagawana timagulu ndi ankawayang'anira anali amene Obedi Mwene Banda. Pamenepa ndi pamene panabwererano Mwene Banda kuti afotokozenso nayenso gawo lake, ndipo amafotokoza kunena kuti apatu ndekuti panali pa 11 June 2024 iyeyu ndi timu yake ndekuti akusakasaka pamenepa anapezeka zonena kuti anakumana ndi kagulu ka anthu amene amacheka matabwa kumeneko kupadzasewale ndi kunkhalangwere. Ndeno anayamba kuwafunsa kuti bwanji kuti simunaoneko kapena zina zake. Ndi gulu locheka matabwa lija linanena kuti notino ifetu saili ya ukoko tamva kono zina zake basi sound china zake kumeneko, komanso taonano kunena kuti kwakhala ngati kwaphulika china chake kumeneko, moto wina wake kuli fire break, strange fire break kumenekoko. Nde tapitani side ya ukoko mukaone mwina kapena mwina kumeneko. Iwo aja ndi meneno anapezeka kuti ayambano kumapita kumene kuja. Ndetu pofotokoza akuti ndi mmene zinalili panalibe ndekuti ka distance ndithu kuti akafike kumenekoko. Ndi anachita kuyenda ndithu kuzungulira nkukafika notsopano pa tawa. Anafika pa tawa padza pamene timakana kuti kunali tawa kumeneko ya. Ndatafika pa tawa padza kenakono basi anakapezeka kuti anakalondoloko mpaka nakukapezano pamene panachitikirato ngoziyo. Ndi kuzungulira koseko chifukwa chonena kuti mene malo anali otsetsereka kwambiri ngati si malo a flat ya anali ngati otsetsereka ndi amene ande kuti azungulire choncho sizinali zophweka mmene akunenera iwo weti. Nde kunapezeka zonena kuti atafika pamene paja ati anaonano kuti ndegeja inaomba mtengo wa Brugama kenakono inazondokano kuyamba kuloza pasi notsopano. Kenakwena kaomba pasi ndukapanga creating a crater kapena kono inakakhulano pasi paja kono pasi pakhulika notsopano. Khulika kumene kuja kenakono inayambano kukhula pasi paja ndekuti mpaka na kukayima ndithu pakatikati pa mitengo iwiri. Ndipo apa panali ndithu mtunda okwana 80 meters malingana ndi Mwene Banda. Anzathu omweno alemba article iyi amene amamva kumeneko analemba 70 meters poyamba paja, ndipo Mwene Banda akuti 80 meters. Ndikupatsani mmene zilili sizoti ndinewo ya kungosiyana ndekuti ndi 10 meters. We don't know kuti which is which, koma tipitilize notsopano. Akuti kenako Mwene Banda ndi timu yake ija anzake atatu aja
anaonano tsopano thupi loyamba, ndipotu matupi awiri anakapezekano kunena kuti anatsakamirabe ndithu mu ndege muja, pamene matupi enawo ndi zoti anaonera tino agwera uko ndukwe, ndipono anayesetsa iwowa kuti ayang'ane mwina kapena mwina wake tingampeza ali moyo, kupanga cheki pose uyu, kupanga cheki, komatu zinapezeka zonena kuti sanapezepo ono mmodzi amene anali ndi moyo, ndipotu izizi ankapangano limodzi ndekuti apolisi atafika, gulu lina la polisi litafika penepo, komanso ndekuti tu ma soyas ajet magayizi amacheka matabu aja anasiya ocheka matabu aja mkambo kuyang'ana nawo kulondola nawonso anali pamenepo kuthandizira nkupeza zonena kuti panalibe olo mmodzi amene anali ali moyo nthawi imeneyoyo. Ndikutha kuona kuti no zititengera nthawi yayitali kuti no timalize izi, komabe tiyeni ndekuti tipitilize. Ndipotu apa amene anayiwakhira anali Colonel Julius Ndokwe, ameneyotu akamba zonena kuti no atafika adi pamalo pamene paja anapeza zonena kuti kauniuni woyamba mukuona kwawo mmene zinalili, ndege ija inapezeka zonena kuti no inathyoka tsopano mateyala ake aja amene imayenera kuti ingati ukatera ikatere ndi mateyala amenewo, komatu zomwe zinachitika apa zinali zonena kuti no mateyala amenewo inathyoka ndege ija itakaomba pasi, kuthyoka mateyalawo chifukwa ndekuti inakafika mopanga kwambiri. Bajara marina kulamba mumtengo kumayambiriro kuja magayizi ndikungopereka mmene zilili, koma kuti itakaomba pasi inapeza kuti inathyoka mateyala aja, ndipono inakapeza kuti inapanga slide ndithu, inakhwekhwezeka mpakana ndikayima pakati pa mitengo iwiri imene amakambano mwene banda ija. Izitu ndi malingana ndi Colonel Julius Ndokwe. Ndetu kuchoka pamenepa anadzalowapo anali ndekuti commissioner wa polisi ku chigawo chakumpoto amene dzina lake ndi Grinton Mitai, amene yutu nthawi imene kafukufuku ankachitika mu 2024 iyeyu anali deputy commissioner ndekuti pansi pa Richard Luhanga amene panopa ndi inspector general, ndeti anali pansi pake nthawi imeneyo. Akuti iwo adi anapezeka zonota akayamba kuyang'ana ku nkhalango ya nthungwa sizola anangolota iyayi, chifukwa chonena kuti anauzidwa ndi anthu ena kunena kuti uko tamvako zoti zimasaundi zina zake ngati mifuti kuphulika kumeneko, nde tapitani mukena mukayang'ani side ya kumeneko. Nde iyeyo ananyamuka ndi timu yake, ndipono mu timu imeneyo munalinso ndekuti ogwira ntchito aku Reply Malawi Limited. Ndanapezeka zonena kuti basitu anapita kumeneko side ya kumeneko mpaka anakafika pamalo paja, ndekuti achina mwene banda atafikapo kale. Atafika pamene paja anapeza kuti no amene zafotokozeredwa muja ndekuti ngozi ija ndi meneno anaonano koyamba thupi la malemu vice president wakale wa dziko lino Saulos Chilima, ndipo ataliona choncho anawuza timu yake ija kunoti yayi apa pamene zitilimo mutenge kandi zinsalu tikutireni, chifukwa chonena kuti linali litawonongeka, yakunena choncho linali litawonongeka. Kenakono amakambano nkhani zokhudzana ndi ndege, kodi ndegeyo chinachitika ndi chani, zomwe inayichitikira ndege, nde tifotokoze motere. Malingana ndi Ndokwe ndipo tumayinawa ndiye tikuyenera kukhala kudziwa, ameneyo akuti ndege ija itaomba mtengo wa Brugama inakaombano pasi ndipo notu inaonongeka kwambiri. Akuti suffered substantial damage, inaonongeka kwambiri. Ndipo kupatikiza kunena kuti mwina mateyala aja anathyoka, akuti mainjiniso anapeza kuti anazuka onse ndithu. Mainjini anazuka, ndekuti kudzachoka pamene paja akuti chitsekoso chimodzi khangati chinapeza kuti chazukanso uko. Ndipo akuna kuti no thupi la Chilima ndilomwe linali loyamba kupezedwa, kutsatirapo panadzapezeka ndekuti thupi la co-pilot yemwe ndi Major Flora Selemani Ngwirinji. Kenako matupi enawo akuti nde analatsakamira momwe muja mu ndege muja nkati, ndekuti matupi awa tikukambawa la Chilima ndi la Flora Ngwirinji
ndekuti anapeza kunja pamene matupi enawo anali mkati. Komano mkatimo timve akuti bwanji apa. Malinga ndi amwene banda akuti munali matupi anthu awiri amene anatsakamira mu ndegemo. Pamene Superintendent Hale Mbewe ochokera ku Criminal Investigation Department CID amene yuyu akuona kuti munali matupi atatu amene anatsakamira mmenemo, ndipo uyuyu zimene amakamba Superintendent Hale Mbewezi CID zikufanana ndiye kuti ndi zimeneto anakambaso ameneyo ndi Inoki Gwetsani yemwe ndiochokera ku Nzimba South District Hospital ameneyo ndi clinical officer anachoka ku chipatala cha Nzimba South amene yuso akukamba zonena kuti anali anthu atatu amene anali mmenemo. Pamene ndiye kuti Civil Aviation Head of Aviation Fire kuchokera ku ndekuti zoyang'anira za ndege maulukidwe a ndege, ndipo department imeneyi ndiyokhudzana ndekuti ndi moto choncho kaya kuzimitsa moto ndi zina zoterozo ameneyo ndi Charles Matabwa akuti mmenemo munali ndekuti matupi okwana 4 amene anawapeza mmenemo. Now mukuona izi timakamba zonena kuti aliyense amaona mmene zimatochitika koma aliyense kumaziona mosiyaneti. Point ndionena kuti munali matupi ena amene anatsakamira mu ndegemo. Kuchoka pamenepo ndeti ntchito inali yonena kuti tachotsa bwanji tsopano matupi amenewa. Mwina mwangoti atsegula zitseko koma kuti ayi panalinso ntchito osati masewera. Matabwa amene yitu ochokera ku Civil Aviation uja oyang'anira ndekuti za ndege akunena kuti apolisi komanso asilikali analibe ndiye kuti nkhwangwa zoyenerera kuti adule ndekuti zitsulo zija sinanganthu anatapanika ndege zitapita pendika kuti ayiphwanye bwinobwino ayidule mpaka na achotse matupi aja. Analibe ndekuti nkhwangwa zimenezo, ndipo zinatengera ndithu kanthawi. Chifukwa chani? Chifukwa chonena kuti zida zomwe anagwiritsa ntchito kuti atchole ndegeja mpaka nachotse matupiwo zinali zimene anachita kubwera nazo awawa achina Charles Matabwa kuchoka ndekuti ku Lilongwe nanga sinde kuti atazozora zikhozo katheka mwina tikapeza ndegeyo kapena mwina zitachitika motere ndeti konzekere mwina ananyamula kuti dzida ndi zimene anayamba kugwiritsa ntchito kuti atani adule. Akuti kuti timu yawo ochoka ku airport timu yawo yochoka ku Mzuzu inabwera ndi zida, koma zida zimenezozo zinapezeka zonena kuti tonkare kaya mogwira ntchito zida zija zidapezeka kuti mabatile linata ona ndekuti khangati kaya zinaize magrinder kaya zinali chani situziwa koma zimayenda mabatile anata ndi zinazima ndi basa nangokhala kuti apatingo kugwiritsa ntchito zida zomwe tabwera nazo zikanayizi nkhwangwa zimene anabwera nazo kuchoka ndekuti ku Lilongwe basi anayamba kuti kutani kutchola pamene padza kuti mwina achotse matupi amene anakanirira mkati aja, ndipo iza kuti zinayamba kuchoka ndekuti 10 koloko mmamawa kumakafika mpaka na 3 koloko madzulo tukambatu zapa 11 Juni 2024 anachoka ndi kuyamba cham'ma 10 kunaende kuti kutchula pamene padza mpaka kukafika 3 koloko pamene anakwanitsa kumaliza ndekuti kuchotsa matupi onse aja. Ndetu malingana ndi omwewa a Charles Matabwa amapitiriza kufotokoza zonena kuti tingathe kusiyana pa nambala ya matupi amene anakanirira ndekuti mu ndegeyi, komano ineyo ngati ochokera ku Civil Aviation chomwe ndikudziwa nchono analipo 4 ndipo zinatitengera nthawi kuti tachotse matupi amenewa, ndipo sina ntchito ya masewera inali ntchito ndithu kuti tipange ziti tichotse matupi amenewa mu ndege imeneyi. Pamene panazapezeka kuti pabwerano ochoka ku Malawi Red Cross Society ameneyo ndi communication specialist Felix Washoni, ndipo iye amafotokoza kunena kuti anathamanga ndithu kufikaso pamalopo atawuzidwa zonena kuti yapezeka ndegeja uku anathamanga kumene kuja, ndipo anagwira ntchito limodzi ndi akuluakulu oyang'anira zaumoyo, ndipo anabweretsa ndekuti ma stretchers zimene ndekuti anyamulirepo matupi aja zimakhala ngati ndekuti ngati machira choncho kubwerapo, ndekuti anabweretsa magloves komanso anabweretsa zinthu zina ndi zina cholinga chonena kuti mwina matupi aja akhale ngati asamalika. Kenako apa kunali ndekuti ulendo opitano ku Mzuzu airport kumeneko
akuti ku Mzuzu airport atafika ndekuti no airport supervisor yomwe dzina lake ndi Joseph Moyo anauza komiti kunena kuti no ndege ija inapezeka zoti no inali ndi mafuta oti no ikhoza kuluka kwa mahours okwana 4 maola 4 nthawi imene inanyamuka kuchoka ku Mzuzu. Ndipo tu iwowa amafotokoza kunena kuti no analumikizana kamodzi kokha ndi kapteni wa ndege asanatayende kuti kulumikizana konse analumikizana kamodzi kokha komaliza. Ndeto zitasokonekera kunapezeka zonena kuti no anayamba notsopano kufunsa anzake, anayesa kufunsa anzawo amene amagwira ntchito kukalonga nkhani za airport zomwezi, anafunsa kulikoma, anafunsa no kulilongwe. Kunapezeka zonena kuti kunali zizi panebe wina waliyesa amene analandira utenga kuti kodi kapena mwina mwake analandira utenga kumeneko. Kenako ndemene anatani anafunsa no Kamuzu International Airport kuti inu tayesani mwina mufufuze no ndi chani ndi maiko oyandikanawa nanga sino ndi International Airport tsopano kuti kapena mwina mwake angatani angathe kufotokoza kuti kapena mwina ayankhulana nawo kumeneko. Koma hayi ndithu kunapezeka zonena kuti no ndege ija mpaka natu maola aja anatha 4 zomwe zikutanthauza zona kuti ndege ija inatha mafuta mwa njira ina iliyonse imene inakupezeka no pansi itatha mafuta. Ndetu ndi mmeneno anayamba no kusecha no tsopano kuti tikayambe kuyang'ana fa sizotinso ingapezeke kwina kweni nokhaili pansi fa mafuta amene ali nawo yatani yatha. Pamenepa ndi pamenetu kunapezeka zonena kuti no aja amene amayang'anira za komiti yochita kafukufuku anafunsa no ku airport kuti kodi no airport inali ndi zilolezo nthawi imene kuti ikathe kumalandira ndege. Wena fotokoza kuti yayi malingana ndi CAA director amene yoru ndi amayang'anira za aerodromes komanso air navigation standard amene ndi Frederick Chisepeya anafotokoza kuti yayi pa nthawi imene ngozi ya ndege inkachitika ku airport inayionera kuti no isanapatsidwe malicense inalibe zilolezo. Ndipo zikutanthauza kuti no ndege kutera pamenepo ndekuti ndi kwa anthu ngati pangakhale mavuto ena aliwonse amene akuyenera kulozedwa zala ndi amene ali mu ndege woyendetsa ndege osati no anthu apa airport, chifukwa chonena kuti no khala ino aka ndege amene adziwe zonena kuti no bwaloli ndekuti silolerapo ndege ndi mmene zilili. Komano kunapezeka zonena kuti basitu anazapereka ndekuti license imeneyo pa 26 July chaka cha 2025 ndipo no ipanga expire July chaka chino pa 24. Ayi mmene motu ndi mmene zinalili ndipo no awotanya milandu amakamba kunena kuti no zikuchita kuoneka kuti no panachitika zinthu zambiri chifukwa chake no tsiku linakonzedwa kunena kuti no aone bwinobwino zonsezo, amve bwinobwino kuti no kodi apolisi anagwirapo gawo lotani nanga asilikali nanga kodi no nanga ku airport ko zinakhala motani zonse nditudi. Guys, ineso ndekuti ndiyimira pomwepa ikupitirira kwina komano zimene zinali zofunikira ndi zimenezi ati koyenda ikupitirira mungathe kukayiwerenga tikufuna ngopereka ulemu kwa anthu amene analemba article imeneyi omwe ndi a National Publication Limited. Awa ndi mastar amatha mungathe kuona amene ikufekera bwinobwino izotu ndi zimene alemba iwowo ndipo olembayo dzina lake ndi Joseph Mwale. I think he is a good writer, amalemba bwino kwambiri mmene walembera. Ulemu wanu magayi. Link ndikuyiponya mu comment section kupangira ena kumukamba zono riyayi mukubwebweta zinthu zitani mungathe kukayiwerenga ndithu nkhani imeneyi ku website yawo. Kufikira nthawi ina magayi mawa ndizoti akhala kupita ndekuti kuja kuzomba kumene kuli ndegeyo afunanso kumene koko akatani zotsatira za ndegezo zinapititsidwa kuzomba ku Kobe Barracks akafunanso akaona kuti kodi zikuyenda motani kumeneko ndetino. In case of anything tizakhaso tili pano kupasirani. You already know, subscribe to Justin Tech Malawi akuti.